Teungku-teungku para hadirin yang dirahmati Allah, bagi ureuëng droeneuh nyang lahé mulai thon 2004 sampai seterusnya, mungkin meunyoe neudeungoe tsunami, nyoe kadang lagée neudeungoe filem Jaka Tingkir. Bang geuceurita lé ureuëng tuha di ie diplueng beureutoh peue-peue nyang na dipok, nyoe sang-sang lagée filem Jaka Tingkir teuh neupiké. Tapi ketahuilah, teungku-teungku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, sebenarnya kejadian-kejadian bala yang menimpa umat manusia di permukaan bumoe nyoe bukan hanya kejadian pada tahun 2004 tersebut. Tapi jauh sebelumnya, bahkan sebelum Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka lheueh pernah neupeutrön banjir yang sangat besar, yaitu kepada umat atau kaum Nabi Nuh. Pajan Allah neupeutrön banjir? Di saat Nabi Nuh merasa tidak sanggup lagi menanggung beban. Bukan tidak sanggup, tapi ka hék neudakwah Nabi Nuh, neumeungadu bak Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Allah, lôn dakwah kawöm uroe malam, beungoh seupôt, tapi mereka bukan bertambah beriman, hanyalah mereka bertambah kufur kepada Allah Subhanahu wa Taala." Bahkan dalam riwayat neupeugah watée Nabi Nuh neudakwah tauhid, kawöm Nabi Nuh digeureutok ija krông, diculok aneuk geulinyueng lam punyueng, diculok aneuk jaroe lam geulinyueng. Aneuk geulinyueng lam punyueng. Teungku-teungku para hadirin yang dirahmati Allah, di puncak kesabaran Nabi Nuh, Nabi Nuh neumeudoa bak Allah, "Rabbi la tadhar 'alal ardi dayyara." Ya Allah, jangan Engkau sisakan di atas permukaan bumi ini mereka-mereka yang kufur terhadap-Mu. Sehingga Allah neupeurintah Nabi Nuh neupeugét saboh betra. Selesai Nabi Nuh peugét betra, Allah neupeutrön banjir, neupeuujeuen dari ateueh, neupeubeureutoh bumoe diteubiet ie, sehingga ngop bubena gampông. Secara singkat tapeugah, Nabi Nuh neuék dalam kapai serta kaum-kaum pengikutnya. Dubna le kawöm Nabi Nuh masa nyan, dalam riwayat neupeugah, 800 thon Nabi Nuh neudakwah, cuma 80 droe kawöm nyang beriman. Kreueh ulée mereka, peue han kreueh ulée. Uroe nyoe memang manusia nyang beriman cukup le dan cukup jai. Tapi gambaran dengan dosa-dosa atau kezaliman yang dilakukan oleh kaum Nabi Nuh ka diteubiet dan ataupun ka muncul keulai pada kaum-kaum akhir zaman nyoe. Sebelum kejadian tsunami tersebut, sesuai lagée di dalam surat Al-Baqarah ayat 155, Allah Subhanahu wa Taala neukabarkan, "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'." Sungguh ataupun pasti akan Kami coba kamu dengan sesuatu daripada ketakutan dan kelaparan. Allah Subhanahu wa Taala ka leubeh awai neupeugah bak Rasul geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah pasti akan geucoba ureuëng beriman nyoe dengan beberapa kejadian yang menakutkan. Nyoe keu geutanyoe ureuëng Aceh, kejadian yang menakutkan sika sama-sama tateupeue takalon bak video singkat yang tidak jelas bunoe. Sigohlom teujadi tsunami, hai Teungku meutuwah nyang dudoe-dudoe lahé, lôn cerita secara singkat biôh. Geutanyoe hinoe prang. Kon prang meugeundrot, ban bikin treuk prang meugeundrot. Di Musu Bude tiep-tiep uroe. Masa nyan dalam thon 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, nyoe hampir setiap hari tadeungoe su bude. Bahkan pernah saboh uroe kamoe masa nyan thon 2023, buleuen hana tinggai lé, 2003. Ha? Harôh mudah 2023. 2003, ya. Bilék inoe dayah gohlom le boton, mantong le kayée, ya. Ketek ketok, ketek ketok, ketek ketok tu. Kamoe barô tron beuet beungoh. Ketek ketok, ketek ketok tu. Na nyang dipo tangting keunoe ipo aneuk bude, rupanya di muprang nampak bak teungoh krueng nyan. Aléh aneuk ipo, aléh saruek keunoe ipo nyan hana meuteupeu. Pokoknya ipo aneuk bude keunoe. Dan di tempat-tempat yang laén kejadian lebih mengerikan. Lheueh su keutak-ketuk, keutak-ketuk, bum, na su raya lom. Cit teungoh musém su budé. Jadi, "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'." Su budé, krisis moneter, nyoe adalah sesuatu yang menakutkan yang Allah geucoba terhadap ureuëng-ureuëng yang beriman. Sehingga troh bak tanggal 26 Desember 2004 tersebut, ureuëng nyang na hinoe dayah, masa nyan santri-santri paléng-paléng na le sekitar 400 atau 500 droe sagai. Musalla inoe musalla nyang ka neureuloh lé awak droen baroesa. Musalla awak. Sinan Masjid Pancasila nyoe barô na pondasi dan sumen aki rayeuk. Gohlom lheueh. Trôn beuet suboh, kareuna jameun mantong magun keudroe jak bak dapu keudeh yue bak iboh, atawa nyang ladôm keudeh u likot jih blah deh rumoh nèk, atawa sampéng rumoh Kak Minah keudeh, sigohlom Kak Minah meukawen ngon Teungku Abu. Kamoe inan teungoh magun-magun, na nyang ka masak bu, na nyang gohlom masak bu. Pageue gohlom na. Na nyang seubahagian teungoh menikmati, kareuna masa nyan bèk na salah tahun baru. Di Banda Aceh Biraya ipeugöt meriah tahun baru, na nyang ipudek musik goyang-goyang. Rupanya tahu-tahu setelah tsunami di dayah pun na seubahagian syedara geutanyoe nyang meunan. Tapi tidak tercium oleh gurèe-gurèe seksi keamanan. Di ateueh tingkat dua nyan gohlom na ureuëng éh, mantong bintéh dan bata bolong-bolong. Tingkat lhèe sigohlom peugöt, barô reuncana. Di ateueh tingkat dua nyan na nyang seubahagian santri geupudeb musik, geugoyang ulang tahun. Hana goyang brat-brat, hana meudeh, geugoyang-goyang ulèe dong. Kareuna masa nyan HP han jeuet pakèk. Hai peue teuma adak geuyue pakèk HP, HP lhèe-lhèe 15. Tit, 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 tu sabe. Meuseu geupudeb musik, pi musik nyang tatu'oh peugöt ngon abah lawét nyoe. Adak geumeu'en game lalè that keu, sabe meu'en game. Peue nyang na sabe. Jadi teungoh jeuem poh siteungoh sikureueng. Meunyoe hana salah ulôn tuan, meugeugoyang treuk lé Allah Taala donya nyoe. Geugoyang donya. Krak, kruk, krak, kruk, goyang, goyang. Dubna goyang Teungku. Brat goyang, gèk gok ju, peue tagèk gok nyoe mah hana rasa lewat droe. Ukoran gèk gok ureuëng nyang na i bilék, meunyoe ureuëng Aceh peugah, meuruwah u yup. Ié pulah, pulah nyan gohlom na. Sinoe dikeue, nyoe tintang ureuëng nyoe duek na pulah inan dua boh dan na mon inan saboh. Ié pulah nyan sihah teuk tinggai lam pulah, ipeuek-peuek lé gumpa ukoran rab tho ié pulah. Tapi nyoe deungoe beurita uroe, oh ma gumpa dayah Kuta Krueng tho ié pulah. Tapi baroesa hana tho, rab tho. Sehingga hana ureuëng nyang hana yo beungoh nyan. Mandum dalam keuadaan yo. I kamoe hana meuteupeue sapeue peue laén, nyang na meudeungoe sagai gumpa. Tapi meu'ah cakap bacut, uroe gumpa nyan lôn hana i dayah. Bèk ilèe neukhem. Kon lôn plueng. Alhamdulillah, lôn seumeunjak inoe i dayah keunong ié sigoe gai seumanok. Hana meulanggar, bèk yo. Pakon lôn hana i dayah, keubeutulan uroe sigohlom minggu peue uroe nyoe? Jinoe lagèe nyan? Sigohlom minggu Sabtu. Uroe Sabtu meuninggai mak ayah Gurèe Khairil Pusu Beureunuen. Keubeutulan ilôn malam Gurèe Khairil, aku kamoe saboh lokal beudôh beurangkat keudeh u Pusu untuk preh geutajhid jeunazah mak Gurèe Khairil. Lheueh tajhid kamoe hana geubi woe seubahagian, seubahagian geubi woe untuk beuet kubu. Lheueh beuet kubu beuklam, Singoh beungoh kamoe teubiet bak kubu beudôh éh, seumayang suboh na. Geubi khauri di rumoh Aceh, rumoh manyang. Rumoh Aceh geubi khauri. Watée geubi khauri, teungoh pajoh-pajoh khauri, na nyang ka meu'at bu, na nyang gohlom meu'at. Ié rhah, ié glok rhah jaroe dua keudroe. Peuke kamoe ngon di ék ucong rumoh. Kareuna meunyoe ureuëng sehat-sehat, ya, nyang 120 kilo ék u rumoh gurée nyan gét gok. Gét gok. Jadi rumoh gurée tuha that ka. Di kamoe meupeuke kon geumpa, Teungku. Seuhingga geukheun lé ureuëng iyup, ka abéh keureuak-keuriek geuklik dum, ka rhot pingan, ka rhot beulangong iyup. Teungku, yai rumoh neutron. Kamoe na meunam meuhinan meutron iyup, cruep reubat tanoh. Cruep teungku. Nyoe adat teuceurita neukhém, tapi uroe nyan hana ureuëng nyang khém, mandum ureuëng klik, meurôh-rôh ié dum geuklik. Nyoe. Pageue bak geureundong, seubahagian rubah. Cuba neubayangkan. Kareuna geumpa kon seukeudar goyang. Idéh beureunon, sinoe hana lôn rasa. Lheueh geumpa goyang seubahagian teupeugrob ceugeudheun. Ceugeudheun teupeugrob. Watée teupeugrob nyan bak geureundong nyang ban-ban itimoh rubah, Teungku. Cuba neubayangkan. I kamoe lheueh geumpa nyan teungoh meuklik-klik, trok sidroe ureuëng tuha, ureuëng inong, geumé drong geutiji. Lam drong na ié, sikhan drong, na batée saboh bak jaroe geuh. "Neujieb ié dua neuk sapo, neujieb ié dua neuk sapo," gitu. Geubi ié dua neuk sapo. Até lheueh meujieb kamoe barô meutanyong peue ié, seandainya nyang ba ié nyan antek-antek awak Indonesia masa nyan, ka abéh mandum, ié racôn. Tapi hana teuingat deungon masa nyan, tajieb ju ié neuk sapo. Até lheueh jieb ié geupeugah tu, geupeugah lé ureuëng tuha jameun, gobnyan ka tuha cit. Ureuëng tuha jameun, ié lheueh geumpa meunyoe tajieb jeuet keu ubat. Mungken lôn sehat lagée nyoe gara-gara ié. Karena baroekon pih jeuet. Jadi lôn jieb ié nyan teumasok Gurée Hasan na hinan beusama lôn, Gurée Hasan Ulèe Kareue. Mulai lheueh geumpa nyan di kamoe meuduek teuk hana peugah-peugah haba lé. Nyang ngon-ngon hana meuturi lé. Pakon hana meuturi lé, watée tatelepon, soe nyang teutelepon meusidroe hana soe beuet HP. Rupanya lampu putôh mandum, sinyal HP mandum lôn. Khabar hideh hana beurita, khabar hinoe hana beurita. Nyang deuh tadeungoe su ureuëng klik dari jiôh. Oh, beurara. Nyan ka lheueh geumpa. Hana treb lheueh geumpa nyan barô troh beurita bahwa banjir. Pat banjir, Teungku? Ureuëng binéh laôt beurita. Ureuëng nyang binéh laôt bandum banjir ngon ié laôt banjir. Rupanya seuteulah geumpa padub-padub minét, Allah Taala geupeutrho ié laôt. Ié laôt diatrét. Diatrét ié laôt. Watée diatrét nyan dilée kareueng khabar beurita, han patéh neuhôi Teungku Adam tanyong sang leupie tina. Teungku Adam mantong ubeuet geuplueng-plueng na binéh ié. Jadi dilée kareueng nyan tho laôt, eungkôt digrob-grob geureubang-geureubong, geureubang-geureubong, bubena eungkôt igrob na bubé pha. Nyoe barokon bubé pha eungkôt tamita pih tapeudeb bot 2 jeuem jak keudeh jiôh. Nyoe binéh darat igrob-grob. Ureuëng kiban cara geusuek ija krong geuplueng gak droe. Nyoe. Watée lheueh geusuek ija krong geuplueng gak droe, eungkôt na nyang rumpok geupasoe lam bajée, han lot bajée geusuek luweue geupasoe lam luweue. Hai luweue rayeuk, luweue rayeuk, luweue ureuëng laôt. Teungoh geupasoe-pasoe eungkôt nyan ié diék laju, Teungku. Cuap, diék ié. Watée diék ié nyan, ié kon lé warna ié laôt, tapi lagée ié abeuek, lagée ié kubak. Na nyang seubahagian ureuëng peugah sigohlom diék ié nyan na su lé laôt geutung su bit raya, tapi kon binoe su raya that. Cukôp raya su. Dudoe lé tsunami peugah patah lempeng bumi, leubeh na lempeng hom meunan su. Na nyang peugah teungoh keujadian nyan nyoe ka itiek aneuk bom lé awak GAM idéh laôt. Macam-macam. Sehingga na nyang seubahagian riwayat sigohlom ié mubée khieng ilée. Bék khieng, bék hanyi, bék hanyi. Seubahagian ureuëng peugah bék ka drop lé eungkôt, nyoe pasti eungkôt iracôn lé awak teuntra. Nyan kamoe binéh laôt idéh. Nyoe gohlom meuriwayat lôn woe kan, nyoe bak teungoh peugah lé beu. Eunteuk baru tapeugah hikmah ayat Al-Quran nyoe beu. Kemudian, dilée treuk ureuëng lé ié laôt nyan, Cru, dilét lé ie laôt. Diplueng ie teungku, 120 kilo per jam. Cukôp teuga diplueng ie. Ureueng na nyang tinggai silop geuplueng ju, na nyang dipeutroh darat lé ie. Sira geuplueng. Nyoe kon fiteunah. Kon peuna-peuna haba. Alah, 2 thôn ka likot ka meuninggai almarhum bileue masjid Blang Panyang. Rumoh lôn likot bacut tong ngon leuhon. Nyoe pi gohlom trok woe, nyoe ceurita ka trok woe ilée. Watée geumpa nyan ureueng di rumoh hana geuplueng. Kareuna na abu lôn ka tuha, han ék geuplueng lé. Ureueng inong tok tinggai rumoh kamoe nyang agam-agam ka u dayah. Kareuna hana geuplueng, siat keumudian deuh geudeungoe treuk su ié geurupum ipoh lam leuhon. Watée ipoh ié lam leuhon eungkot muloh icong um takot. Jadi keuluwarga lôn beudôh jak binéh leuhon, jak nonton ié paseueng. Jak nonton, doh cukôp paloe, cukôp teuga-teuga ipoh ié. Peuet geuh sabe inong-inong inan sagoe nyan di likot nyan. Peuet geuh geujak keunan jak nonton binéh leuhon ié ék. Ié warna itam ié ék. Ureueng gampông ka abéh geuplueng keunoe ucok geulingkung mandum. Ureueng gampông. Bah nan teupat rumoh ulôn dah, hana tuan peugah. Teungoh geunonton-nonton ié nyan, ban trok ié saboh ulée ié rupung bom meutipék ureueng sidroe ateueh leuhon. Nyang keu Teungku Bileue bunoe. Almarhum, Allahummaghfir lahu, 2 thôn nyang ka likot. Geuteungoh ju gobnyan geumumat-mumat aju keupiah geuh hana lé, bajée geutalé hana luweue teuk, bék tapeugah hana luweue ka. Peue geukheun mi neuplueng, nyoe kon ié paseueng. Hana geukheun tsunami, kareuna gobnyan gohlom nonton TV. Kareuna dudoe barô iboh nan tsunami. Mi neuplueng nyoe kon ié paseueng, gobnyan geujak aju geurupai, geurupo, geurupai, geurupo, ôk ka abéh itam, ureueng ka itam, padahai putéh geubacut. Igoe teuka hana lé ureueng ka tuha. Geuteungoh ju trok keunan neuplueng mi, neuplueng mi, nyoe biet-biet, ilong hideh kutheun jaréng. Ngon gobnyan teungoh ngon bak geutheun jaréng 2 kilo jiôh. 2 kilo jiôh. Man neukira ju ho rot geumé lé ié. Di ék ié cuma seukeudar 15 minét, troh geuh keunan 2 kilo iplueng. Na salah lôn peugah. 120 kilo per jam iplueng. Ban trok geuteungoh gobnyan, barô ureueng rumoh lôn geuteubiet u luwa geubeurangkat beusama. Ban trok u luwa ka soh gampông hana lé ureueng. Hana lé ureueng gampông, ka abéh ucok geulingku mandum. Sinoe dayah meunan cit. Watée lheueh geumpa ureueng nyoe dayah hana geuplueng ho. Santai-santai ju, pajoh bu lagée biasa. Magun lagée biasa. Kareuna tanyoe memang hana keujadian sapeue inoe dayah. Nyang na watée geumpa sagai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Meuratéb nyang beu-o barokon kok Jumat. Na nyang seubahagian barokon hantom geujamaah, piléh nyang lheueh geumpa kok Jumat geujamaah 3 minggu itu. Tapi payah tapareksa na seubab, sabab lheueh jamaah na bagi saringi sabe. Nyoe. Jadi seuteulah nyan, ureueng hinoe dayah teungoh pajoh-pajoh bu, lheueh pajoh bu, kalon teuk ureueng plueng inan. Au, au, ureueng klik, na nyang plueng keudeh, na nyang plueng keudeh, hana meuho plueng, kareuna ureueng ateueh geuplueng keudeh u barôh geuna eu ié. Ureueng barôh geuplueng keudeh u glé, ya geulé lé ié. Coba bayangkan. Lheueh abéh ureueng barôh geuplueng keudeh, nyoe kisah cit, bèk neupeugah bohong teuk. Seubahagian kamoe nyang na i dayah masa nyan, cok keureutah sapo-sapo, teubiet jak keunoe barô. Kareuna i gob musibah, i kamoe na panen. Nyoe, eungkot laôt teungku lam blang iplueng. Meunyoe hana tacok mubazir peue han. Ureueng ka abéh iplueng tunong mandum. Ureueng Kiran, ureueng peue nyan nyang u barôh Samalanga keunan Tanjongan ka abéh geubalap geuplueng ngon beureutoh deh. Nyang tinggai tok ureueng dayah nyoe. Kareuna ureueng dayah hana yo geutawakal, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Kok yakin geuh. Sehingga geuteubiet geujak keunan, lam blang Kiran geujak geureumpok muloh meulhèe neuk. Geuwoe geupuwoe, na nyang teut, na nyang na lakèe bloe jalan peubloe. Nyan kisah. Keubiet hom ka na ilôn deh Beureunuen. Woe Beureunuen lom. Dari Beureunuen bunoe kamoe mulai lheueh geumpa ka seudeh meuh. Kiban seudeh, kareuna meudeungoe beurita gampông binéh laôt ngop mandum teungku. Masya Allah. Mungkin Gurèe Hasan sibak babah riyeuk, ipaseueng icôm bèe dapu lé riyeuk. Bak babah riyeuk rumoh geuh. Meulheueng ngon laôt, peureudèe trieng. Igeusè peureudèe trieng, cit rumoh geuh nyan laju. Kamoe lakèe idhin bak gurèe, gurèe neubri idhin kamoe meujak woe. Kareuna nyoe hana teutu'oh beurita kiban di gampông. Lakèe idhin bak gurèe hana ngon woe, hana moto. Geuteubiet abang gurèe keudéh u Beureunuen, geupareksa rupanya na moto ureueng geuh akai. Moto BE masa nyan. Teuingat u akhirat watèe na moto BE nyan. Saboh moto BE ék kon rot pintoe mandum. Bak-bak jeundela na ureueng mintô. Nyoe beubiet-biet lôn. Keubeutulan kamoe geujak intat ngon becak geupeugah teungku dari dayah Kuta Krueng, alhamdulillah, ipeuék u dalam moto. Tapi hana pat duek, dong, beumulia teutap uroe nyan hanjeuet duek. Ma alhamdulillah ipeuék lam moto hana yue mintô. Sabab na keupiah, na ija krông, yue mintô peue haba teuma meunyoe ipot angén, silak ija krông, ka reubah u laén itu. Ék lam moto BE nyan dari Beureunuen ipeutron u Jeunieb. Nyan sinan awak moto BE sulet bacut. Nyoe teungku hanjeuet tadong moto inan di Pandrah. Karena Pandrah di samping jalan na krueng. Dipeugah lé beurita bahwa na tsunami susulan, iék rot krueng. Nyan juga. Ilakèe bayeue ongkoh uroe nyan sidroe-droe 40 ribèe, barokon meunyoe dari Beureunuen keunoe u Jeunieb tok 15 ribèe. Man kareuna tawoe teuingat teungku ureueng chik, nyan sira kli, nyoe uroe nyoe takhém, masa nyan kli, ma bèk roh kli. Ya. Jadi lheueh ék moto kamoe ipeutron u Jeunieb. Troh u Jeunieb na EBT nyang sika geupreh. Hon woe teungku. Blang Panyang, Ulèe Kareueng. Han kutem intat ilôn. Tsunami brat that-that inan. Mai kamoe peue haba lom. Bunoe idéh tadeungoe beurita ureueng nyang binéh laôt banjir mandum, troh bak apa RBT nyan ka geukheun han kutem intat. Blang Panyang Ulèe Kareueng, tsunami nan brat that-that. Makiban teubayang ureueng chik tanyoe nyang hana beurita atau telepon hanjeuet. Lheueh buet trok sidroe ureueng tuha siteungoh tiang. Geukheun lé ureueng tuha nyan, "Ho keunoe nyak?" Kamoe meuklik. Mau karab meuklik lom. Jadi lam meuklik nyan jak woe Blang Panyang peugah. Oh, lôn tem jak intat. Geujak intat ni, bacut-bacut honda-honda tuha. Dua meuduek likot. Troh keunan gohlom trok Calok jabet. Pandrah, Pandrah Janeng, peue ikheun nyan, pokok jih lheueh nyan saboh gampông teuk jabet. Nyang keu jabet nyan geudong jeumot honda geuh nyan bak teungoh leuhon. Iet gurée. Pakon hinoe neudong abéh minyeuk? Peue geuseuôt? Ilôn éh noe kuteujak intat keuh. Keudeh nyang kuteujak lé peugah. Gurée Hasan peumarah padahai masa nyan. Ukuran nyoe geu-eu nyang beungéh geutôh laju. Kok geuet jeuet geuseumeutôh. Tapi ureueng nyan hana geutôh kareuna ureueng tuha. Geukheun lé Gurée Hasan, "Boh éh noe na intat, bunoe keupeue si neupeugah na intat?" Geukheun. Hai Teungku, lakée meu'ah, han tajeuet, ilôn na aneuk bak rumoh. Bak geukheun. Boh ka padub ongkoh RBT? 20 sidroe-droe padub. Ya, masya Allah. Barokon dari Jeunieb u Blang Panyang 5000 ongkoh RBT. Uroe nyan dua taék saboh honda, sidroe-droe 20, 40 jak péng lom. Alah na geujok péng gurée, mang ka payah wong teumpat. Dari hinan ijabet kamoe muwoe ngon tapak teup, teup, teup. Nyan hana treb, beungoh tsunami kamoe woe mulai lheueh asa. Lheueh asa muwoe. Trok u Calok nyang na deuh pondasi pageue. Pondasi pageue. Boton, wallahu alam, hana nampak lé. Rumoh hana lé. Takalon wie ateueh bukét tampông rumoh ngon boton rumoh inan iduek. Iboh nan hinan Bukit Seulamat. Lawét nyoe lé mantong menyelamatkan cinta nyang bak Teungku Calok. Seubahagian rumoh habéh, seubahagian hana peue-peue. Nyan mungken memang geupeuleumah lé Allah Taala, na seubahagian payah tapeuhabéh rumoh ngon ipeugét rumoh barô, na seubahagian bah iduek bak rumoh nyang tuha. Jadi muwoe bacut, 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 bacut lewat Masjid Calok, tikungan Meulasah Calok. Pageue meulasah calok rubah, lam lueng pageue hinan eungkôt tri diplueng lhèe boh. Nyoe biet-biet memang kon, geudong Gurèe Hasan keu, "Ya Allah, Teungku Nawi nyoe eungkôt tri, eungkôt laôt." Meunyoe eungkôt tri sinoe wét-wét, nyoe berarti ie laôt biet-biet keunoe, rumoh lôn tangan alé. Karena gobnyan memang binéh laôt. Woe singoh tapak bacut, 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 bacut. Trok u Blang Panyang, rupanya keuluwarga Gurèe Hasan dari Lhèe Kareueng ka geubeurangkat u Blang Panyang bak keuluwarga inan teungoh geuadèe-adèe bajèe mandum. Adèe-adèe bajèe pagi. Bak jalan laju mak geuh. Geuplueng geuwah mak geuh. Geupok-pok lé mak geuh. Aneuk meutuwah, aneuk meutuwah, hana peue-peue rumoh tanyoe nyan. Igasé tamèh dapu bacut. Nah. Ilôn mantong rasa sedih karena hana berita, hana update berita meudeh lom. Karena hana YouTube, hana peue ikheun, hana Facebook lom masa nyan. Mantong HP ting, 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 ting. Man uleue pane nai peugah. Geukheun lé peurumoh Abon. Ummi, ureueng nyang jak intat lôn beuet keunoe. Karena masa nyan teucerita BO. Lôn geuintat beuet keunoe lé peurumoh Abon di Blang Panyang. Hana meumpok cok ijazah sikula ka geumé keunoe. Aneuk Abon idong inoe 28 uroe, kamoe magun dua meusaboh dapu jih lakèe idin nyang rhah bajèe, na iwoe-woe lé intat uroe nyoe. Tinggailah lôn inoe sampoe uroe nyoe. Jadi neukheun lé Umi Abon, "Hai nyak, hana peue-peue gata bèk takli." Bahkan Abu ngon Umi meugeuplueng sahoe tan. Geuduek na rumoh. Ku sedih teudeungoe. Bèk jadi takli. Ya. Ka keuh lôn woe ju geuintat lôn ngon Honda. Ban trok rumoh aman-aman mantong. Berarti meu-ie hana trok rumoh lôn. Karena leuheun tok ie. Kon ka seunang teuh lom. Untuk support ka ipeugah peumain teumeuji. Peuman-peuman bibina masyarakat bandum wajéb hijrah u Cot Geuleumpu bak batalion. Bak batalion iwèh mandum. Karena na tsunami susulan lebih dahsyat daripada awal. Ji peuteurka-peuteurka nyan jameun kon kana. Peugah kiamat ka baroesa ka. Mendé tanyoe hana teulé ka lheueh kiamat. Tapi ka hana beutôi. Kemudian, siuroe lôn tinggai gampông lakèe idin balek keunoe dayah. Karena leubeh aman dayah daripada i gampông. Pakon? I gampông nyang agam-agam nyang jaga laôt. Nyang agam-agam rayeuk, nyang inong-inong éh seumeujid, éh meulasah, nyang agam-agam nyang jaga laôt. Jak, jak, aman, gisa lom, woe, trok meulasah, duek lé meulasah nyan, gisa lom, aman, gisa lom. Boh jantong ureueng kiban lé droen. Siteungoh jeuem sigoe jak u laôt ya eu ié, nyang sang na ipeugah teuh ié. Nyang ban ka ipeubangai di masa nyan ukeue. Woe keunoe balek lah u dayah, trok dayah aman-aman mantong i dayah. Jeuem poh 11, keujadian di dayah. Abu neuteubiet dari rumoh karena watèe geumpa Abu di rumoh. Abu jeuem poh 11 neuteubiet keunoe u dayah, neuduek hinan bak posko di sampéng almarhum rumoh Nek Cem inan tintang BSI nyan, posko awai ubeue bacut. Geumpa susulan sabe na. Karena sampai poh 11 nyan na geumpa, meulimong blaih minèt sigoe geumpa lé, geumpa lé, geumpa lé. Watèe geumpa Abu putra neukheun, "Ya Rahman, ya Rahman, irhamna, irhamna." Ureueng nyang na beusama Abu mandum ikot, "Ya Rahman, ya Rahman, irhamna." Rupanya geuteurka-teurka lé ureueng dudoe bahwa geumpa nyoe memang musibah, tsunami nyoe memang musibah. Abu neumeudoa seumoga mendapat rahmat. Putra rahmat hikmah setelah musibah yang menimpa, yang takut bermacam-macam teumakot. Nyang beurokon karu su budé tiep-tiep uroe, begitu lheueh geumpa, lheueh tsunami, budé-budé ikoh. Bèk musu lé. Koh budé mandum. Adak meuhai that le abéh péng bloe, koh mandum. Teken perdamaian. Sehingga ka damé hana su-su budé lé. Meunyoe beurokon roh mantong na budé bak jaroe, cukup gagah-gagah ureueng, cukup beuhe-beuhe ureueng. Ukuran nyoe bermacam-macam, tuhan-tuhan dilakèe tembak. Nyoe bèk neupike pura-pura. Tapi setelah tsunami nyoe ureueng mandum teumakot yo keu Tuhan. Walaupun sebahagian, begitu lheueh tsunami gobnyan geukeureuja lom lagèe biasa. Rumoh gob dum ka abéh beureutôh, ureuëng jak meungongsi nyang tukang meurampok nyoe mantong buet meurampok. Nyan di Banda Aceh, watée geupeuleumah video untuk watée deuh neu-eu, trok 4 kilo lam riwayat DAE. 4 kilo diplueng ie laôt u darat. Bubena rumoh, bubena keudè, boh boton rayeuk mandum saré mandum dipoh lé ie. Ureuëng meuninggal dikhabarkan 200 ribée droe leubeh, Teungku. Nyoe geutanyoe dub na teusinoe meunyoe na 1000 atau 2000, 3000 teuh hanjeuet takheun. 3000 karab hana taturi lé teuh muka. Neubayangkan manyét teutiek-tiek 200 ribée droe leubeh. Nyan watée kamoe woe di Beureunuen bunoe ngon moto BE, mulai troh u Leueng Putu manyét binéh jalan teutiek-tiek meunan. Na nyang itam, na nyang putéh, na nyang kuneng, macam hi manyét. Maken troh u Trienggadeng, u Panté Raja, ureuëng hana. Manyét meutôb ngon tika meunan, meusangkot bak kayée meunan, meujungkat aki u ateueh. Nyan taloe jalan Trienggadeng, taloe jalan Panté Raja. Seakan-akan tidak punya harga sedikit pun manusia di saat Allah menurunkan bala. Boleh dikatakan bala, karena memang manusia teungoh maksiet, Allah geupeutreun bala. Karena sigohlom nyan ka lheueh trok teguran-teguran, ka lheueh trok dakwah-dakwah untuk geukhabarkan geutanyoe bék maksiet keu Tuhan, Allah geupeutreun murka lagée keu kaum Nabi Nuh jameun. Kemudian, óh lheueh keujadian tsunami tersebut, bandum keubanyakan manusia nyang mantong udeb, boh keuluwarganya na keunong musibah meuninggal, boh keuluwarganya nyang hana keunong musibah meuninggal, mandum mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Toh cuntoh rahmat, kamoe nyang di barôh barokon hantom meu-eu jalan aspal, trok ukeue rumoh di aspal lheueh tsunami. Ureuëng nyang toe ngon leuhon hantom geu-eu barokon rumoh boton, tapi seuteulah tsunami mandum na rumoh boton, trok rumoh Jackie Chan ya peugah keunoe, tapi droe hana éh inoe. Nyan ban ukuran rahmat nyang neubi oleh Allah Subhanahu wa Taala seuteulah tsunami, sesuai lagée Abu neumeudoa bunoe, "Ya Rahman, ya Rahman, irhamna." Pertama, memang tanyoe dalam keadaan menakutkan. Kiban han menakutkan? Allah neucoba deungon prang, kemudian Allah neucoba deungon gumpa, kemudian Allah neucoba geutanyoe deungon banjir nyang begitu dahsyat, hantom tadeungoe lom. Cuma tadeungoe lam riwayat-riwayat sagai banjir masa Nabi Nuh, tapi uroe nyoe ka keujadian nanggroe geutanyoe manyét teutiek-tiek. Na seumpat geupeugah phan, seubahagian na peugah phan tanom, seubahagian hana soe peugah phan lé. Karena maken u Banda Aceh nyan 3 uroe keumudian barô itamong ureuëng jak peuseulamat manyét. Man 3 uroe lheueh maté manyét meuindram ngon ié kiban hi. Na nyang ka mubée. Namun demikian, karena ureuëng mengharap keluarganya beutareumpok, adak 6 uroe pih mantong geuseutôt. Bahkan na nyang meubuleuen geuseutôt keluarga. Teumasok keluarga Abia, Umi di rumoh, le nyang keunong musibah. Karena masa nyan 12, buleuen 12 tanggal 26 bertepatan deungon masa beurangkat jamaah haji. Uroe nyoe memang ka isée, ka 4-5 buleuen nyang ka u likot. Tapi masa nyan ureuëng teungoh jak intat jamaah haji, sehingga ramé keluarga-keluarga ureuëng geutanyoe nyang sinoe beurangkat keudeh u Banda Aceh, seubahagian jak intat jamaah haji, seubahagian jak peuramé keluarga-keluarga nyang khanduri peusijuek jamaah haji. Seuteulah teutimpa musibah teuseubut, Allah Subhanahu wa Taala geubi keulonggaran bagi geutanyoe nyang mantong udeb. Karena lheueh neucoba lé Allah Subhanahu wa Taala, bunoe neupeugah dalam ayat, Allah pasti akan geucoba geutanyoe deungon keutakutan, dan Allah akan geupeukureueng geutanyoe daripada harta. Ladôm harta ka le, uroe nyan keunong banjir, gadôh harta, muwoe bak gasien keulayi. Keumudian na nyang geucoba lé Allah jiwa, geupeusakét teuh atawa geupeumaté keuluwarga. Wassamarat, dan Allah geucoba geupeudit tanaman-tanaman deungon cara geupukhueng bak kayée han muboh, sehingga uroe nyoe kon kan deungoe dum mubak ukeue nyang han muboh gara-gara tiang sigura-gura peugah. Nyoe barokon nyoe hawa teuh boh meuria cirét kon tajak ju likot moh tarhom na boh meuria. Tapi uroe nyoe Hana lé boh meuria. Allah geupeukureueng boh kayée teuseubut. Bak ujong ayat neukheun oleh Allah, "Wa basyiris sabirin." Khabarkan olehmu, wahai Muhammad, akan khabar geumbira deungon meudapat syurga bagi ureuëng-ureuëng nyang tem sabar deungon cobaan atau bala-bala teuseubut nyang neubi oleh Allah. Nyang geucoba geutanyoe lé Allah Taala, meunyoe tatem saba, maka Allah akan geubi pahala nyang besar dan akan meudapat syurga. Soe ureuëng nyang sabar? "Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ureuëng nyang apabila troh teutimpa musibah, baik musibah keunong di ateueh droe teuh, atau musibah keunong keuluwarga geutanyoe, atau musibah keunong syedara-syedara geutanyoe nyang laén, qalu, berkatalah mereka itu, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sesungguhnya kita milik bagi Allah atau hamba Allah Taala dan akan pasti kembali juga bagi Allah Taala. Karena sunat di saat troh musibah takheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kemudian di dalam hadis nyang laén, na neukheun lé Nabi, "Salasatun laisa lil aqili ayyansaha." Ada tiga perkara yang tidak boleh bagi orang berakal bahwa melupai ia akannya lhée perkara nyan. Na lhée perkara neupeugah lé Rasul bagi ureuëng berakal nyoe hanjeuet tuwoe. Toh lhée perkara nyan? Nyang pertama, fana'ud dunya. Tanyoe beuteuingat bahwa dunya nyoe akan neupeufana oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe takalon keujadian tsunami nyan memang teuingat teuh keu fana dunya. Bahkan teuingat teuh keu amal. Teutateubiet u keudè taneuék moto uroe tsunami, moto nyang na tok saboh ureuëng ék mintu-mintu. Alah na ureuëng geuakai tem mé moto uroe akhirat singoh lagée nyan di Teungku. Lé geubangkét di padang mahsyar ureuëng mandum dalam keuadaan gasien miskin. Hana sapeue na. Nyang kaya-kaya hanyalah orang yang banyak membawa amal dari dunia. Nyan di uroe akhirat singoh, ék trok moto lagée moto BE bak uroe tsunami nyan dimé geutanyoe ho tujuan. Coba geutanyoe seumiké. Aci geutanyoe pike, ék na ureuëng nyang gét akai item nyang intat geutanyoe. Lheueh peutron bak teungoh rot, ék trok ureuëng gét akai nyang intat geutanyoe beutrok rumoh atau han. Nyoe gambaran untuk geutanyoe pantau keuadaan di dunia akan contoh keu akhirat geutanyoe singoh. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Jadi yang pertama neupeugah lé Rasul bék tuwoe, fana'ud dunya, dunya nyoe akan fana. Di saat Allah neuneuk peufana dunya, nyoe kon lagée keujadian tsunami. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Apabila Allah neugoncangkan bumoe nyoe sedahsyat-dahsyatnya goncangan, fa akhrajatil ardu atsqalaha, maka dipeuteubiet oleh bumoe akan benda-benda beratnya. Seluruh isi bumoe nyoe geupeupo lé Allah u luwa mandum. Neukalon lagée baru-baru barosa keujadian beureutoh Gunong Semeru. Bebena lahar-lahar nyang na di dalam gunong teuseubut dilée teutôp rumoh ureuëng gampông, bahkan na nyang gadôh rumoh, bahkan moto meutanom deungon lahar-lahar teuseubut. Kalau Allah berkehendak, semua pasti akan terjadi. Neukalon padub uroe nyang keumudian lom, banjir nyang teujadi di Malaysia. Ureuëng payah geuéh geumudeb ateueh tampông. Peuet uroe ié hana itreun-treun, rab ngob tampông rumoh. Ureuëng hana seumpat éh lam rumoh, adak raya that geupeugah rumoh ngob uroe nyan. Nyoe Allah neukeuheundak ngob, ngob. Hana ho taplueng. Nyoe Allah hana ingin neupeuseulamat geutanyoe, memang han seulamat. Sehingga ureuëng di Malaysia nyan payah geuéh ateueh tampông geumudeb, geupajoh keureutah-keureutah ôn buku seulama lhée uroe. Nyan mandum keuheundak daripada Allah Subhanahu wa Taala, boleh dikatakan bala, boleh dikatakan cobaan bagi geutanyoe nyang mantong udeb apabila akan bertambah lebih baik dengan bala tersebut. Kemudian, yang kedua neupeugah wa tasrifu ahwaliha, bertukar, berganti atau berpaling keadaannya dunia. Jadi donya nyoe meugantoe-gantoe. Meunyoe barokon geutanyoe tamudeb Hana meutelepon-telepon. Uroe nyoe, udeb geutanyoe ka meutelepon-telepon. Meunyoe barokon peureulée keu saudara payah tajak kunjong. Meunyoe uroe nyoe ngon saudara kadang maken jiôh kunjong meungunjong, kareuna ka meumada ngon telepon, meumada ngon FC kheun. FC, telepon deuh video. Jadi hana meuwoe-woe lé. Meuseu ureuëng droeneuh inoe rindu neuh keu mak keu yah di gampông. Ya geujak beuet, geuneuk jak beuet barô lhée uroe tapi ka rindu, na dua uroe rindu lom, na lhée uroe rindu cit. Ladôm siuroe seupôt, beungoh gak saweue seupôt ka rindu. Neulakée HP gurée telepon deuh neu-eu mak neuh, jeuet keu cukéh bak boh idong. Nyan ban perubahan masa, tapi neupeugah lé Rasul, geutanyoe harus siap menerima perubahan tersebut. Meunyoe kamoe barokon hinoe dayah, watée masa thon tsunami nyan, éh lam bilék kayée atau lam bilék boton nyan, tapi mewah jameun bacut. Ho rot mewah jameun bacut, saboh bilék tujoh mu. Uroe nyoe awak droen saboh bilék padub, 70. Padub saboh bilék. Tapi mewah awak droen, di rumoh pat na rumoh neupeuet tingkat. Nyoe kon neuék ujong trieng. Tapi sinoe neuék bak tingkat peuet. Leubeh kaya ureuëng droen uroe nyoe ngon ureuëng awai. Ureuëng awai geuéh bilék satu-satu tingkat. Geutanyoe uroe nyoe bilék empat tingkat diranjang dua tingkat. Empat tambah dua sama dengan enam tingkat. Nyoe kan? Tong i kamoe jameun saboh sapo bibir raya, ukuran nyoe beu-om ék beuet jeuet lôt lam tong meusoe. Uroe nyoe tong awak droen tingkat-tingkat saboh ramé-ramé neuh, kiban hayeue lom, na kaca bak teungoh lom. Jadi memang perubahan masa nyoe Nabi ka lheueh neujanjikan pasti akan terjadi. Cuman nyang na ajaib bacut, na cerita hana mangat. Trok tapeugah bacut. Masa jameun WC jiôh that. Meunyoe malam-malam han that jeuet jak WC. Ipeugah na keurunda plueng rot lu, han that jeuet jak WC. Sehingga na kejadian nyang ganjil, mungkin kebanyakan gurée-gurée hana geuteupeue. Tapi ladôm gurée geuteupeue kareuna geualami. Na sidroe ngon geutreun beuet Isya. Sakét ék, han that jeuet jak WC. Geu-eu geukunci pintoe, geu-eu ngon gohlom iwoe bilék, geubuka keureutah, geutôh ék lam keureutah. Lheueh geutôh lam keureutah, geupasoe lam timang ngon, geubuka tong ngon, geucudok lam tong. Nyan ureuëng lôn turi, tapi bék lôn peugah ureuëng, takot na kheun di nyoe. Ya kan? Keubeutulan éh jameun murit ngon gurée sapat-sapat. Nyoe bilék gang bak ulée nyoe ubit-ubit bacut peuet droe, berarti murit lhée droe, gurée na sidroe lam bilék nyan. Geutamong teuk gurée, geutreun seumeubeuet poh 11, awai poh 11 treun beuet malam. Geutak king-king ka toe geutot bilék. Nyoe soe toe geutot? Hana gurée. Hana geutot. Ha, taduek bilék, geudam geutot pintoe. Paih leupah geuteubiet gurée, na ngon geudua. Karab rhom kheun nan, na ngon geukheun. Ai bék kapeugah-peugah bak gurée, nyoe kon bék geunteuk. Sidroe gong tajak WC teungoh Isya, ureuëng teungoh jamaah ka hana ureuëng di makmon. Hana seupôt bacut likot jameun. Man pakon cit, ci kabuka tong kah nyoe. Sa, ibuka tong. Watée ibuka tong, itulak lé bée. Pakon bée khieng that lam tong lôn ikeulingon. Na ék lam timang. Rupanya itôh ék lé ngon lam keureutah, ipasoe lam timang ngon iculok lam tong. Nyan ban awai. Bilék nyan na nyang ngon han geutajeuet jak WC, di ateueh geutôh ék lam keureutah geurhom. Nyan likot boton nyan biasa barokon bak coklat dum, uteuen, hana ureuëng jak-jak. Watée geurhom ék nyi. Hana ilôn bilék inan, bilék 87. Hana teubiet u luwa rhom, ben beukée teubiet u luwa. Leutoh ngon keureutah jinguk buka pintoe. Adi na nyang ngon watée geurhom putôh taloe. Meutipék bak balée punti, na teuingat uroe awai. Watée beudôh éh, ikamoe saboh bilék meuteutho beutho. Hana peugah-peugah. Trok gurée ka mana, kok rema-rema gurée. Nyoe beutho, nyoe pasti pihé daya. Adi ka meudaleh keu ureuëng sihé. Sehingga peugah peuman nyoe tanyoe mulai teuseupôt beuet Yasin. Beuet Yasin. Meutuah lom jih lagée nyan. Padahai bunoe beuklam bak geuhapit putôh taloe han lewat ubong. Rhot ateueh balée. Nyang beuet cong balée punti nyan peureté warlemen-warlemen. Adi óh dipeukat ngon sihé, kemungkinan ipatéh nyoe sihé. Karena meunyoe abu han ipike lé awaknyan, nyoe ipike gurée-gurée ilée, balée warlemen icakap. Nyan nyang ipike lé. Kaji awak droeneuh inoe bék sensitif that meunan. Bék oh keujadian laén ka sihé ju buet gob. Kadang na won-won di hana tong meureumpok ngon abang iplueng lam blang ka neulét neurhom geulawa ka puléh. Nyoe. Adi lheueh keujadian meunan-meunan, nyan contoh jameun. Uroe nyoe WC bak teungoh. Namun demikian mantong na si keurabeuk-keurabeuk geutanyoe nyang toh ék bak bintéh WC. Nyang tajak WC jih hayu teu uroe nyoe. Nyang takalon ék sang ka reutak-reutak awak droeneuh ureuëng. Kon. Umat Nabi Hud. Umat Nabi Saleh, bèk meunan teh. Nyoe payah tateumike keudroe. Bèk sampai, naudzubillah min dzalik, teukeudi Tuhan. Meunyoe geupeutroh tsunami sigoe trok-trok keunoe, bèk sampai tanyoe meulabong ngon ék droe teuh. Bèk sampai. Jadi Rasul ka lheueh neupeuingat bunoe, "Wa tasrifu ahwaliha." Bertukar ahwal keadaannya dunia. Nyang beureukat ni kamoe meuhantu-hantu meunan di dayah, yo tajak WC uroe nyoe ureuëng droen ka beuhe-beuhe ka ramé-ramé. Lam bilék ka ramé-ramé, walau adak kuto-kuto tacom bèe-bèe sapo nyan latihan tanyoe lheueh tameukawen singoh. Jadi inoe 70 lam bilék, tujoh macam ploh bèe ureuëng. Ha? 70 macam bèe ureuëng neucom laju. Nyan latihan hidung pernapasan. Nyan pernapasan. Jadi watèe tacom, tapeuék ulèe taseurapi nyoe sehingga nyoe dapat tabedakan mana yang hak, mana yang batil. Ai noe jando hana ganda deh. Ka lôn tamong uroe nyan bilék, lôn tamong bilék glah inti lom. Glah inti ka cukup ganteng-ganteng ureuëng manusia pilihan. Ya kan? Glah inti nyoe ureuëng geumanoe siuroe lhèe goe. Nyang glah-glah keucot jeuet manoe dua uroe sigoe. Tapi nyang ka glah-glah inti nyoe tanyoe manoe beuleu-leu goe bacut. Ngon tima mantong meususon 40 boh tima binéh. Binéh pintoe 40 boh tima, meunyoe tajak payah beukong-kong ngon meusireue, ngon silak jakrong teuh meusireue lam bilék. Siblah ngon tima ban ta-eu rot ateueh nyoe jando mandum. Ukuran lam bilék abiam seurencana geuneuk pasang AC sayang ka awaknyoe su'um hana payah pasang lé, ka leupie ngon jando. Jando bulut mandum, bulut. Wallahu a'lam bishawab. Tapeugah lé meukurab. Gatai. Wah, gatai mai jandok, meujan-jan salah tarek. Na nyang ngon beu-o bloe jandok, jandok ngon tarek. Hana rhah-rhah. Nyang pajan rhah uroe raya ukeue. Na nyang ladôm seubahagian ka laén warna mantong geupakè. Pakè pinggang jak manoe. Teutap nyoe droe geuh pukon. Ka seudeh tanyoe kalon. Jadi bèk meunan. Jadi walau wa tasrifu ahwaliha, wahai Nabi, nyoe untuk persiapan geutanyoe bahwa masa nyoe akan berubah, geutanyoe harus sanggup menghadapi masa perubahan. Uroe nyan, beurokon geutanyoe kurikulum kitab glah sa beuet mata neukre. Uroe nyoe glah sa ka beuet bajuri, bèk teukeujot, bèk latah nyoe wa tasrifu ahwaliha. Trép-trép geutanyoe bersahabat keudroe. Meunan cit nyang ka glah rayeuk meuseu glah limong, glah nam. Meurokon mantong geudeungoe tan Ihya Ulumuddin. Uroe nyoe ka geubeuet kitab Imam Ghazali Ihya Ulumuddin, walaupun ureuëng hana meu-ihya BO. Pokoknya geubeuet ju ilée. Tujuan beuet nyan untuk tateupeue, teupeue nyan untuk beuramal. Meunyoe watée tabeuet han tatem mita iéleumé nyang meusaki-saki meunan, pajan lom taneureumpok, teuka tawoe teuka han teurumpok lé. Nyoe uroe nyoe wa tasrifu ahwaliha lom, magun hana payah lé. Uroe nyoe ka gurée sibok magun kawak droeneuh. Teuh uroe gurée, buh, geumé honda nyan tok, geumé nyan buet gata uroe. Keu awak inong geuintat bu, keu ureuëng agam geuintat bu. Nyoe ureuëng inong beuna neuseumiké bacut. Ha, beuneugratiskan keu gurée sesuatu. Jadi karena gurée geuintat bu keu droeneuh gratis. Nyoe tanyoe uroe nyoe watée magun hana lé teuboh, tapi mulang maken kureueng nyoe nyang teuboh. Padahai neupeuingat lé Rasul, pasti akan berubah masa nyoe. Di saat berubah masa, tanyoe maken beuleu watée untuk tagunakan untuk belajar dan untuk mengulang. Nyan tugas bagi geutanyoe nyang beuet. Kemudian nyang keupeuet, wal mautu, wal afatu wal mautu la amanan biha. Neupeuingat lé Nabi nyang keulhée bak nyang keupeuet. Peunyakét dan maté yang tidak akan pernah aman dengannya mazkur tersebut. Sakét geutanyoe nyoe hana aman, sehingga teukeudi trok beurita uroe nyoe sakét corona meusu. Nyoe meunyoe kon Allah nyang peuaman, tidak akan aman. Tugas geutanyoe sagai menjalankan ketentuan kehidupan. Peue geupeurintah uroe nyoe peubuet laju ilée. Tapi mengharap aman bak Allah Taala. Maté nyang han aman. Maté pajan mantong jeuet maté, uroe nyoe geutanyoe mantong takhém-khém, mantong muda-muda teuk. Tapi muda nyoe pasti akan berubah menjadi masa tua. Uroe nyoe muda tanyoe mantong ihôi sinyak igob. Padub thon keumudian ureuëng droen ka meukawen ka ihôi ayah lé gob. Padub thon keumudian lheueh jeuet keu ayah ka na meulintée, pasti ka na soe hôi Abu Chik. Watée ka ihôi Abu Chik, ôk siôn-ôn putéh. Putéh ôk siôn-ôn nyoe hana pat lé tateugah. Han aman. Lheueh putéh ôk, mata kureueng trang. Lheueh kureueng trang mata, tuôt mulai leumoh. Lheueh tuôt mulai leumoh, anggota ka mulai meukhét-khét. Adak sanggôp tajak, kadang tujuan u tunong rhot u barôh. Nyoe akan troh masa saah-saah nyang lagée nyan. Keumudian troh bak tingkat geutanyoe lumpuh han jeuet tabeudôh lé. Deuh tadeungoe su azan lam musala. Deuh tadeungoe su azan di masjid. Hawa taneuk jak hai tajak lé. Adak na cucoe tiang mé meusu meunyoe item mé sigoe-goe. Tapi kantong kran iék geutanyoe han göt idong lé, kiban cara taneuk seumayang lam masjid. Teungku-teungku para hadirin nyang dirahmati Allah. Nyoe geutanyoe mantong masa muda. Masa emas yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kata Rasul, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Salah satunya syababaka qabla haramika. Pergunalah masa mudamu sebelum datang masa tuamu. Nyoe mantong muda, mantong na soe tanggong. Nyoe mantong muda gohlom trok keuadaan leumoh. Nyoe mantong muda mata mantong trang gohlom rabon. Nyoe mantong muda keuieng tuôt mantong kuat. Gohlom lumpuh. Coba geutanyoe perbanyak taubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Perbanyak menggunakan waktu untuk ibadah supaya Allah geuridai terhadap geutanyoe. Allah neupeujiôh bala dalam nanggroe geutanyoe sehingga bék teurulang lé bala-bala lagée nyang ka awai. Nyoe geujok ureuëng droen uroe nyoe keunoe lé yah neuh tujuan untuk geupeulheueh droe geuh lé yah gampông beutôi. Karena karu that awak droen di rumoh. Meuganggu. Rumoh pih ubeuet-ubeuet. Hai rumoh ibantu lé tsunami. Jadi geuintat teukeunong gohlom tamat SD geumé keunoe. Tapi geutanyoe harus yakin bahwa geutanyoe nyoe adalah manusia pilihan yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa Taala. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang yang dikehendaki oleh Allah menjadi orang yang baik, pasti Allah memberi paham orang tersebut dengan agama. Jalan geubi muphom bak agama, nyang keuh geuintat geutanyoe bak teumpat-teumpat beulajar agama, yaitu dayah. Mantong ubit geuintat, berarti mantong ubit Allah ka geusayang geutanyoe, ka geupiléh geutanyoe untuk tapahami agama. Manyak-manyak ka muphom agama uroe nyoe. Tadong geulong göt timang, tajak geulong göt teumpat, ka tatijik kitab Mahli uroe nyoe. Alhamdulillah, Allah mengkehendaki, Allah telah geupiléh geutanyoe menjadi orang yang baik. Maka bék neumeutalo ilée sigohlom beutandeng. Bék barô glah limong ban eu beurubah kitab keu Ihya Ulumuddin ka hana na beuet lé. Neutem éh lam bak teungoh blang ngon éh noe dayah. Neutem wét-wét neujak éh bak rumoh gob ketimbang neuéh noe dayah. Padahai Allah ka lheueh geujamin kehidupan ureuëng nyang peutimang agama akan geutanggong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bukon bahwa ureuëng nyang takwa nyoe akan neubi jalan keuluar lé Allah dan neubi rezeki min haitsu la yahtasib. Walau kon taharab tapreh rezeki min haitsu la yahtasib. Tapi geutanyoe harapan bak Allah Taala. Neubeuet, neutuntut, neupeurgunakan watée. Mak yah geutanyoe geuintat geutanyoe keunoe nyoe ka geupeuseulamat daripada banjir. Sebagaimana Nabi Nuh jameun, tasambong atau likot, lheueh neupeugét kapai bunoe, ka geupeuék banjir, bubena ureuëng nyang beriman geupeuék lam moto. Nabi Nuh geuseutôt aneuëk droe geuh, "Ya bunayyarkab ma'ana." Geuhôi aneuëk, "Hai aneuëk lôn, ék keunoe lam betra." Peue geuseuôt lé aneuëk Nabi Nuh? Hai tem, "Sa'awi ilal jabalin ya'simuni minal ma." Han lôn tem ék lam betra, lôn plueng lôn ék gunong nyang manyang, akan diseulamatkan lôn daripada ié. La asimal yauma. Hana peunyeulamattan uroe nyoe. Allah ka geumurka keu ureuëng lam donya. Soe nyang ingin seulamat, ék lam betra, aneuëk Nabi Nuh hai tem diplueng. Maka awak droeneuh uroe nyoe, nyoe ka lheueh geuintat keunoe, tapi neucok langkah plueng. That seubahagian geutanyoe nan telepon gampông, "Mak, nyoe kureueng seuhat, neukirém péng 200 ribée." Mak geumita ija-ija brok, kok akua-akua brok geupeubloe, geukirém péng dan 200 ribée. Beungoh kirém péng, seupôt ka neubeurangkat. Ho neubeurangkat neujak bak ngon keudeh, peubuet nak teupah keumukoh ladôm. Peubuet ya eu-eu adék ngon di rumoh ladôm. Macam dum, pokoknya teubiet dayah lheueh kirém péng. Kira-kira karab abéh péng, woe lom dayah telepon lam gampông, "Mak, nyoe karab ujian. Geulakée péng ujian. Mak, nyoe karab bayeue péng bulanan, droeneuh hana i dayah." Nyan nyang neumaka kai meunan peureuséh lagée aneuëk Nabi Nuh bunoe. Geuhôi lé yah geuyue ék lam betra, tapi han geutem ék. Idroe meunan cit ka geupeuseulamat lé ureuëng syik neuh keunoe dayah daripada banjir. Memang kon banjir ié, tapi banjir mungkar, banjir maksiat, banjir peradaban yang tidak baik. Uroe nyoe meunyoe memang reutak-reutak ureuëng droe geupeuleueh gampông, ka takalon contoh uroe nyoe lalée ngon HP 24 jeuem. Pulom neuduek saboh kupi, droeneuh keu timu, ayah neuh keu barat. Cit hana meugeudhée pih na aneuk geulikot geumeu'en laju. Huh, tajo, tajo. Tumbuk, tumbuk, tumbuk. Poh, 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 geubeudôh. Ék namiet sehat lé. Nyoe, di uroe gadoh seutôt ék namiet sehat lah pih. Adak nyoe reutak-reutak droeneuh gadoh lalée ngon ék namiet sehat nyan lam HP. Yah neuh pih lagée nyan, pasti akan dibawa banjir kemungkaran. 20 thon, 30 thon kemudian, reutak-reutak ureuëng droeneuh ka rayeuk, reutak-reutak lôn akan menjadi sampah-sampah masyarakat. Sampah nyoe beulaan taneuk cok ngon jaroe, meungon aki luwat teutacok. Kiban seucara sampah neukalon bak gurée keutua seksi gotong royong. Geubloe peujampoh rab tiep-tiep minggu. Geubloe sudok lom lagée beko. Geupeugah tong lom ukuran bék keunong ngon jaroe. Man, ma awak lôn geukong ngon jaroe keu, nyan laén ma laju. Pokoknya meunyoe sampah beulaan ngon jaroe, ngon aki luwat tacukée. Man geutanyoe na ingin menjadi sampah masyarakat nyang beulaan di-eu ngon aki ngon jaroe singoh meungon aki hai teujeuet trom. Muphom ka? Jadi meunyoe ingin bék jeuet keu sampah masyarakat, nyoe inoe dayah ata ka geujok lé ureuëng chik, teugeupeuselamat daripada banjir, bék sampai keunong banjir mungkar, bék sampai keunong banjir keujahilan. Uroe nyoe ureuëng ka beutah dalam keujahilan sehingga han tem teubiet lé lam jahé nyan. Galak geumeulangu-langu lam jahé keudroe. Nyoe alhamdulillah geutanyoe ka geumé keunoe, neupeuteun neukab igoe teungku. Nyoe patah igoe neukab gusi. Kiban cara. Beuneuduek i dayah paleng kureueng 6 7 thon neubeuet, 6 7 thon neuseumeubeuet. 14 thon paleng kureueng. Ulôn nyang ubeuet-ubeuet gak jok nyang meu-24 thon pih jeuet duek inoe gohlom jeuet meukawen awak nyoe hai tem. Nyan ban sedikit gambaran kejadian menyambut, memperingati tsunami bak uroe nyang berbahagia nyoe. Jadi watée memperingati nyoe bék teuingat awak droen adak takhém-khém meunoe, neusok neubloe bajée barô, santai-santai, sang-sang lagée memperingati Maulid na bagi khauri, hana. Hak droe memperingati tsunami nyoe tanyoe payah pakai bajée brok mandum. Pakai bajée brok, sigohlom ék lam musala manoe lé bak kulah, bajée-bajée manoe beubulut. Bu bék pajoh dari bunoe beungoh. Beulheueh nyoe sampai teuseupôt teundeuk mandum beuka meunoe mandum. Pakon memperingati tsunami? Karena dalam masa tsunami nyan siuroe dua uroe ureuëng dalam keadaan deuk nyang binéh laôt. Pakon han deuk, breueh bulut. Péng kadang ka ipuplueng tong-tong, bahkan tong seureukah bak kubu ureuëng keuramat ideh ipuplueng cit. Tapi meurumpok trok gampông péng meusineuk tan iplueng. Mantong péng lagée thon. Jadi keuneuk peugah memang lheueh tsunami nyoe seubahagian manusia dalam keadaan lapar. Tapi 3 uroe, 4 uroe, 5 kemudian sampai seterusnya, bahkan meuthon-thon nyoe rahmat Allah geupeutreun dum keu ureuëng Aceh. Troh 35 boh negara meurupah-rupah, meuawai-awai treun pesawat untuk jak bantu geutanyoe ureuëng Aceh inoe. Sehingga teudong dum bangunan-bangunan nyang meugah seuteulah tsunami. Pakon? Karena ka itreun awak luwa jak peugét bangunan manyang-manyang. Itu merupakan rahmat daripada Allah yang patut geutanyoe syukuri, bék sampai geutanyoe kufuri. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Sungguh, meunyoe tasyukuri ateueh nikmat nyang ka neubi lé Allah bunoe, toh nikmat nyang ka geubi geutanyoe ya ubit-ubit nyoe ilée. Ureuëng chik geutanyoe ka geupeuseulamat awai lam banjir. Keumudian barokon tanyoe hana gét rumoh deungon seubab lheueh tsunami ka gét rumoh. Barokon tanyoe dit adék teuh lheueh tsunami ka le adék teuh. Nyoe meurupakan nikmat nyang geubi lé Allah Subhanahu wa Taala nyang patut tasyukuri. Meunyoe takufuri, tunggu Allah mantong le ie laôt geupeuék sigoe teuk. Kon han mungken Allah geupeubanjir lom meunyoe rakyat di dalam nanggroe dalam keuadaan kufur terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Hanya sekian yang dapat ulôn tuan sampaikan. Di mana ada kekurangan, beurayeuk that ulôn tuan lakée meuáh, terutama bak Abu, bak Abia dan bak gurée-gurée mandum, bak teungku-teungku, bak cupo-cupo nyang likot. Jadi meunyoe na keusilapan, nyoe beurayeuk that ulôn tuan mohon keumaafan. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.